สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh naˉ, kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ hpawˇ le le, kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui gaˬ la ve le, teˇ hpaˍ law toˉ k'o gaˬ la-oˬ naˉ. Le hk'e k'o chaw paˇ ciˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ hkui Facebook paˇ awˬ 15 g'aˇ loꞈ la-oˬ law, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 10 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Le maˇ vuiˇ daꞈ jaˇ le, awˬ mvuhˇ mvuhˇ g'aꞈ yuˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ, maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn cawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Maˇ heˆ law k'o lehˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu aˉ la ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ. Kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ le, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ-oˬ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hawˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ dawˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ ve law le a lo. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ hehˉ dawˇ a ve, cawˬ hehˉ dawˇ law a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pfuhˇ faˍ tawˇ aˉ leh mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ te aˉ leh mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ law oˇ ma. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ dawˇ a ve, ngaˬ dawˇ a ve k'o teˇ yaꞈ, hpehꞈ ve k'o teˇ yaꞈ le. K'oˆ a g'a mehˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 120 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook paˇ awˬ ve kaꞈ naˉ le, g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hawˇ jaˇ tsuhˇ jaˇ, mvuhˇ cha hehnˇ jaˇ ve k'o, chi beuꞈ k'o po htoˇ mvuhˇ hk'awꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ hk'awꞈ k'o po htoˇ chehˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ mehˍ le, hawˇ jaˇ tsuhˇ jaˇ ve. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, chaw paˇ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le awˬ bon te leh, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hpehˇ yawˇ shaˍ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hk'aw piˇ teˇ chi k'o naˉ daꞈ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˉ daꞈ ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo, Facebook ceˇ computer kanˉ hk'aiˍ maˇ te laˇ k'oˆ ve, mawˇ jaˇ kanˉ te laˇ htaˇ gaˬ k'o computer k'oˆ lehˬ, a lo, naˉ jaˇ le a ma te naˍ maˇ suhˍ, maˇ heˆ leh g'a ca update yaˇ gaˬ ve naˍ. YouTube paˇ awˬ le, nyiˇ ha shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Oˇ, maˇ nga le yaꞈ puiˉ haˉ, nyiˇ ha leh shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube paˇ awˬ. Facebook paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Oˇ, awˇ ha ngaˇ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh naˉ le awˬ chawˇ paˆ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ. Teˇ hkui law daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Law daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Computer chi naˉ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ. Peuˬ laˇ htaˇ awˬ hk'e aˉ k'ai jaw. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ yaˇ kuˬ piˇ a haˍ maˇ hpehꞈ law. เอา iPad แม่มาให้หน่อย เร็วๆ K'awꞈ la-oˬ le, computer kanˉ hk'ai maˇ te laˇ leh, yaˇ iPad tcuhˉ yuˬ ve laˇ k'oˆ piˇ ve. ขอโทษ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le a law tcuh laˇ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˇ ha leh ngaˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn va. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, awˬ bon jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. iPad แม่อยู่ไหน Chaw pawˆ pawˆ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh-aw. A lo, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ peuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, a ciˉ hkeh ve k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve chi a lo, ca dawˇ maˇ tawˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve aꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve le teˇ g'aˇ le le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui a law ve mehˍ le, chi teˇ hkui le. Sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ a yiˇ uiˍ ve, a ciˉ chehˇ piˇ a mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Aˬ meh teˇ hkui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu daꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Shu awˬ pon maˇ heˆ le, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu aˉ la ve hkiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui a le a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'e sheˍ le, chaw paˇ awˬ ha tcuhˉ hk'a dehꞈ nyi sha lawˬ lawˬ a tcuhˉ taˆ ha. Ok, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw taˍ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw pehˬ haw a ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, neˇ hui awˬ to neˇ hui g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ Facebook fan page hpawˇ 842 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le YouTube hpawˇ kaꞈ le 339 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shaˍ taˇ maˇ g'a ce yaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ bon te leh g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh shaˍ taˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpawˇ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve shaˍ taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve video awˬ hawˉ hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Le Laˇ hu yaˇ hkaˍ yaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo na chehˇ ve le liꞈ shawˉ yaˇ hk'a gaˬ kaꞈ naˉ le maˇ na g'a ve shaˍ taˇ paoˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn maˇ na g'a maˇ na cehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ bvuhꞈ keu aˉ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Le maˇ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ le ngaˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ taˆ ve awˬ hk'oˆ ve coˇ ve aꞈ te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw. Le yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ heˆ mehˍ le, aˬ teˇ hkui ngaˬ shaˍ taˇ paoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te laꞈ mehˍ. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve shaˍ taˇ lehˬ laiˉ law cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawn pui te lawˬ teˇ geh ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve shaˍ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui shaˍ taˇ piˇ gaˬ la ve neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ te lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Leh liˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ hehˆ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ, suhˉ pawˍ ha pa suhˉ awˇ taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le suhˉ pawˍ law mehˍ le yaꞈ nyi awˬ ceˇ maˬ viˉ hk'e k'o, mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh mvuhˇ cha tsuhˇ ve k'oˆ poˬ htoˇ suh la yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ 40% cawˬ ve ceˇ. Le 40% ve kaꞈ แม่ฮ่องสอน leh จังหวัดตาก leh กำแพงเพชร hpawˇ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 40% awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ taˍ ve law mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, กรุงเทพ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ 80%, laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aoˬ Htaiˇ hpawˇ 70% ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Le hk'e te leh suhˉ pawˍ ha pa suhˉ awˇ taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˬ g'awˆ caˇ ve shaˍ tiꞈ taꞈ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Le mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh nyiˇ g'aˇ suh ceˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, mvuhˬ awˬ tawꞈ ma htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Le heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taꞈ mehˍ. Le คะบ้านนาป่าแปก le ตำบลหมอกจำแป๋ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ chaw liˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ te leh suhˆ htuiˬ hawˆ htuiˬ cawˬ maˇ leh, le mvuhˬ kaꞈ tawˆ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o heh puiˉ hk'aw mvuhˬ g'awˆ caˇ mvuhˬ g'awˆ hawˇ ve ceˇ mehˍ. Le g'awˆ hawˇ ve teˇ kaꞈ maˇ heˆ g'awˆ kaꞈ g'awˆ leh te caˇ ve naˉ. Hk'e te leh le peuˬ laˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ บ้านนาป่าแปก k'oˆ ve le ตำบลหมอกจำแป๋ อำเภอเมือง แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ 38 hk'awꞈ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˬ g'awˆ caˇ leh suh ve ceˇ mehˍ. Le peuˬ laˉ ve 27 nyi htaˇ kaꞈ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ suh ve ceˇ. Le hk'e te peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ 45 hk'awꞈ le mvuhˬ g'awˆ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh suhˉ yoˬ naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ yuˬ loꞈ e kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ taˇ leh le แม่ฮ่องสอน ve naˆ tsuhˇ yawˬ haꞈ shaˉ leh maˇ g'a leh ceˇ maˬ k'awꞈ shu la kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o le haꞈ shaˉ maˇ g'a leh g'a suh sheˍ oˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve le kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve law k'o hk'a dehꞈ nyi le caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ leh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Le hk'e k'o maˇ caˇ jaw ve mvuhˬ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh kaꞈ caˇ jaw ve mvuhˬ shuˍ leh awˬ liˇ maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ mehˍ. Le mvuhˬ chi awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ law แม่ฮ่องสอน hpawˇ le peuˬ laˉ ve teˇ ha pa te leh chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law naˍ maˇ jaˇ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ sa taˇ le na g'a tuˬ awˬ pon naˉ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o suhˉ awˬ lawn k'o taˍ oˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le nyiˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve mehˍ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon naˉ yuˬ veu laˇ leh le hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ lawn teˇ moˍ k'oˆ a shaˍ le awˬ piˍ teˇ moˍ k'oˆ a shaˍ chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a pa caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ a shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ 1000 baꞈ g'a leh mawˇ g'a pa caˇ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ hk'a dehꞈ na mehˍ. Le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh le, 21 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, g'a k'awꞈ ยืนยันสิทธิ์ ve ceˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ le ngaˬ hui g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Le hk'a peu-eˬ naˉ le, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Le g'a ยืนยันตัวตน ve naˉ, le ยืนยันใช้สิทธิ์ k'oˆ ve le, nawˬ le ยืนยันตัวตน ยืนยันใช้สิทธิ์ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o กระทรวงการคลัง hpawˇ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ nawˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chi le, g'a kuiˬ ve chaw le awˬ tehˬ haˍ ve chaw yoˬ law, le maˇ heˆ leh kaꞈ maˇ haˍ haiˬ kaꞈ haˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw ca pawˆ geh la ve le naˍ le chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ chaˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, le ngaˬ hui hpu ca g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve aˬ le 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a. Le a cuˇ yaꞈ ราชการ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ-o ve naˉ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehnˇ jaˇ mehˍ. Peuˬ laˉ leh hk'e te leh kaꞈ le peuˬ laˉ htaˇ hk'e k'o, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve le a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve law k'o g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ mehˍ. Le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ ceˇ mehˍ. Le hk'a dehꞈ na g'a mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ยืนยันตัวตน teˇ kaꞈ shu yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ leuˆ ve lehˬ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, ข้าราชการ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, le hk'e k'o สถานสงเคราะห์ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ, hpaꞈ tuˬ lonˉ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ, liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ นักศึกษา teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ, le hk'e te leh บริษัท awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ kaꞈ te a ve หุ้น cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ, le hk'e te leh awˬ pa awˬ e le awˬ pa awˬ e htaꞈ เบี้ยประกันชีวิต teˇ hk'awꞈ ve 12,000 piˇ g'a chehˇ ve kaꞈ keu chehˇ ve kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pa yaˇ teˇ hpaˍ naˉ awˬ pa awˬ e ve awˬ meh htaꞈ yehˇ leh ภาษี 30,000 baꞈ yawˇ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui jiˬ cha ve 100,000 le teˇ laˬ law maˍ le 100,000 maˇ heˆ jiˬ cha ve teˇ laˬ cha ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hehˉ jaˇ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, jiˬ cha ve teˇ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh awˬ บัตรเครดิต cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ, yehˬ cawˬ kaˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh nawˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve 100,000 awˬ hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Le บัตรเครดิต cawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ ve chi lehˬ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hehˉ jaˇ le maˇ jaˇ lawˬ le haˍ haˍ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ leuˆ teh aˉ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ pawˆ le g'a ve chaw teˇ hpaˍ le shu teˇ pawˆ nawˬ hui yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ taˍ ve suhˍ yaꞈ hiˉ yaꞈ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o, k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ taˍ ve suhˍ yaꞈ hiˉ yaꞈ k'awˇ yaꞈ ve chi le nawˬ hui chehˇ a ve law k'o maˇ g'a le maˇ g'a ve yoˬ le. Suhˍ yaꞈ hiˉ yaꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a peu-eˬ k'awˇ yaꞈ law le chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ law k'o le maˇ haˍ haiˬ ve chaw kaꞈ haˍ ve te leh, maˇ haˍ haiˬ kaꞈ haˍ ve te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ le awˬ. Le teˇ hpaˍ k'oˆ ve poˬ htoˇ maˇ haˍ haiˬ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ ve k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ daꞈ jaˇ. Le maˇ haˍ ve chaw kaꞈ haˍ ve chaw geh awˬ te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve law k'oˆ leh le k'oˆ daꞈ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ธนาคาร hk'aw hpu 100,000 le faꞈ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ, yehˬ cawˬ kaˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ, บัตรเครดิต cawˬ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e te leh jeˬ chaꞈ ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ chaꞈ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ yaˇ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ g'a ve kaꞈ awˬ suhˉ hpawˇ maˇ piˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e te leh awˬ hpaꞈ tuˬ lonˉ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi ve lehˬ le cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a hpehꞈ leh maˇ g'a hpehꞈ ve chaw le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh tawˆ la peuˬ mehˍ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ le Ngaˬ hui g'a ยืนยันตัวตน ve mehˍ le. Ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ g'a ca ยืนยัน ve le k'oˆ k'o le, ngaˇ hk'aˇ hpaw ve yoˬ le. Sawˉ pawˍ htaˇ awˬ lawˉ pui te nyi taˍ ve yoˬ. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na mehˍ. Ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ยืนยันตัวตน ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ ยืนยันตัวตน ve law k'o, nawˬ g'a chehˇ a ve kaꞈ awˬ suhˉ hpawˇ hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˇ nyi sawˉ pawˍ le awˬ lawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ mehˍ le. G'a ยืนยันตัวตน ve naˉ. Hk'e k'o ยืนยันตัวตน tuˬ le awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ hpaw ve yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ hk'aˇ le โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ law k'o แอปเป๋าตัง teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e ceˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo loꞈ e leh le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a hpfuhˆ nyi ve naˉ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, ยืนยันสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ nehˉ a ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui oˇ kaꞈ loꞈ e leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันสิทธิ์ k'oˆ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui g'a ca te ve ceˇ. Oˇ hk'e te htaˇ leh le nawˬ hui ve awˬ meh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le, โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh le กดยอมรับเงื่อนไขการลงทะเบียน te leh กดลงทะเบียน oˇ hk'e g'a te ve ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ g'a k'ai ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ g'a maˇ g'a ve chaw le 17 nyi law k'o, suhˍ ha pa law k'o, le g'a maˇ g'a ve hpanˍ maˇ hpanˍ ve cheˆ nyi g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui g'a ยืนยันตัวตน ve le, g'a ลงทะเบียน ve naˉ แอปเป๋าตัง le peuˬ a law k'o แอปทางรัฐ ceˇ mehˍ le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le ธนาคารกรุงไทย ตู้ ATM ceˇ. Le chi ve awˬ kaꞈ le nawˬ hui k'ai leh ca ยืนยันตัวตน leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ แอปธนาคาร le, แอปเป๋าตัง le ธนาคาร maˇ heˆ แอปเป๋าตัง leh แอปทางรัฐ ตู้ ATM teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ te maˇ puiˉ ve law k'o, hk'aˬ kaꞈ g'a ca te le k'oˆ k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ leh hpaw taˍ ve ธนาคาร ngaˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ ธนาคารออมสิน, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารกรุงไทย, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคาร ธ.ก.ส., ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารเพื่ออาคารสงเคราะห์ maˇ heˆ kaꞈ ธ.อ.ส. k'oˆ ve, peuˬ aˉ leh ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o ธนาคารอิสลาม ceˇ mehˍ. Le ธนาคาร caˉ daꞈ ve ngaˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o k'ai k'ai laˬ laˬ haˍ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ cawˬ ve แอปเป๋าตัง โครงการไทยช่วยไทย พาร์ท 60 50 yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ geh awˬ k'ai leh le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve ลงทะเบียน kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ yawˇ hui a ลงทะเบียน tcuh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ 13 mehˆ chi ve g'a yehˇ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ yehˇ ceˇ mehˍ le บัตรประชาชน ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lo yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a maˇ k'oˆ le โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต keu a ve สมาร์ทโฟน cawˬ leh แอปเป๋าตัง maˇ heˆ kaꞈ แอปทางรัฐ le cawˬ ve teˇ hpaˍ geh awˬ k'ai leh บัตรประชาชน yuˬ leh yawˇ hui a ลงทะเบียน tcuh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ piˍ teˇ moˍ ceh tiˉ heˍ mehˍ, awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ k'oˆ gaˬ heˍ le awˬ piˍ teˇ moˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ teh a ve lehˬ le ha pa suhˉ awˇ taˍ le 21 nyi hkawꞈ ha pa le awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le nawˬ hui ยืนยันตัวตน ve ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ ลงทะเบียน la ve teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ geh ve law k'o yuˬ tawˆ aˉ leh haˍ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ le teˇ hpaˍ le g'a tuˬ yoˬ, teˇ hpaˍ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Le shaˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ nehˬ le yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ve yoˬ. Le 18 hk'awꞈ biˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le hkawꞈ ha pa leh suhˍ ha pa chi awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve 1000 บาท mawˇ pa caˇ tuˬ ve chi lehˬ g'aˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ ลงทะเบียน leh le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ yehˇ tuˬ ve chi hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa htaˇ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน taˍ ve chi lehˬ le k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh le hiˉ ha pa htaˇ le hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, g'a maˇ g'a ve suhˍ ha pa 17 nyi htaˇ law k'o, chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e htaˇ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ g'a caˇ ve teˇ moˍ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ le 21 nyi chi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui haˆ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Hk'e k'o, ลงทะเบียน chehˇ ve awˬ kaˍ le hkawꞈ ha pa suhˍ ha pa chi teˇ ha pa 1000 baꞈ ve chi g'a heꞈ ve mehˍ le. 8 ha pa htaˇ nawˬ hui maˇ hpanˍ law k'o maˇ g'a ve naˉ, hpanˍ ve law k'o 8 ha pa k'awꞈ caˉ g'a k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve le. Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ suhˉ hpawˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ 10 hk'awꞈ biˇ awˬ kaꞈ maˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ law k'o maˇ g'a-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o suhˍ hkawꞈ ha pa leh suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve 8 ha pa law k'o maˇ g'a-oˬ le. Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน kaꞈ บัตรประชาชน hk'a dehꞈ yuˬ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o, บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ le sa taˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ k'oˆ ma, awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ keu shuꞈ shaꞈ ve kaꞈ pehˬ jaˇ le. Chi beuꞈ chi le a shu kaꞈ sa taˇ paoˉ paˍ teˇ hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ tawˆ la kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ yuˬ yeˬ g'a ve chaw a cuˉ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ laˬ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ le hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. ลงทะเบียน kuiˬ awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ hpaw ve le แอปเป๋าตัง แอปทางรัฐ le ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย le hk'e te leh ธนาคาร ngaˇ kaꞈ a cuˉ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ออมสิน กรุงไทย ธ.ก.ส. ธ.อ.ส. อิสลาม le hk'a peu-eˬ ngaˇ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le hk'a cawˬ ve g'a caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 21 nyi hkawꞈ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ le. Nawˬ hui maˇ ลงทะเบียน ve law k'o, 8 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ nawˬ hui ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a-oˬ le. บัตรประชาชน yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ piˍ teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˆ-e tuˬ, maˇ g'a shuˆ ce-a tuˬ naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ ca ลงทะเบียน mehˍ le. Chi awˬ piˍ teˇ moˍ le, teˇ ha pa 1000 baꞈ g'a caˇ laˬ chehˇ-oˬ ve teˇ moˍ a k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ le awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน ve law k'o, 8 ha pa htaˇ law k'o maˇ g'a-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ ha pa ve lehˬ g'a heꞈ le. Yaˇ nehˬ le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui g'a chehˇ-a ve teˇ hpaˍ lehˬ suhˍ ha pa hk'a gaˬ g'a heꞈ naˉ, chi teˇ ha pa g'a leh shawˉ teˇ ha pa kaꞈ g'a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ 8 ha pa law k'o maˇ g'a-oˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ hpawˇ lehˬ yaˇ nehˬ le hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ha pa suhˉ awˬ nyi le awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le haˆ g'a ลงทะเบียน piˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ awˬ ngaˬ te a nyi tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ te puiˉ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ leh mvuhˇ hk'aw yaꞈ la k'o haˍ jaˇ ve k'oˆ k'o le, nawˬ ve บัตรประชาชน awˬ ha htawnˍ leh ngaˬ feu laˇ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ kaꞈ g'a ga laˇ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o le maˇ shiˍ te k'o chaw mawˇ te k'o-e, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la kaꞈ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, a shu teˇ g'aˇ leh te maˇ puiˉ ve law k'o naˉ le, บัตรประชาชน awˬ ha htawnˍ feu laˇ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ le ngaˬ toˉ naˍ taw-e maˇ te mehˍ laˇ le. Shu ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ hiˍ caˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ fawˉ mehˍ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ leh awˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve ลงทะเบียน maˇ puiˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, hto laˇ hpehꞈ-aw le. Ngaˬ g'a ga te laˇ g'a-oˬ le. แอปเป๋าตัง ngaˬ ไทยช่วยไทย Plus 64 ve ngaˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ga laˇ hpehꞈ-aw naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน ngaˬ g'a piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o, บัตรประชาชน yehˇ leh g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ leh le a shu teˇ g'aˇ leh ลงทะเบียน maˇ puiˉ le, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la k'o kaꞈ vuiˇ jaˇ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve law k'o, ngaˬ kaꞈ ga laˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le hto laˇ ve yoˬ le. Shawˉ k'o hk'a dehꞈ mui-a leh ga laˇ le. A shu teˇ g'aˇ te maˇ puiˉ law k'o, awˬ ha htawnˍ htawnˍ leh feu-a laˇ le. Ngaˬ บัตรประชาชน หมายเลข nyi leh le nawˬ hui ve ยืนยัน ลงทะเบียน laˇ le. Chaw ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh te laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le, shu awˬ pon maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, te laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a chehˇ a ve awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, shawˉ pawˍ le awˬ lawˉ peu teˇ nyi taˍ ลงทะเบียน k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน yehˇ leh ลงทะเบียน ve mehˍ le. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ maˇ te puiˉ law k'o, hto laˇ le ga laˇ hpehꞈ aw le. Awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ le, a hk'e le ga laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ te puiˉ law k'o, k'oˆ laˇ le ga laˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le chaw awˬ piˍ teˇ moˍ le poˬ le awˬ piˍ teˇ moˍ le, a lo a tcuhˇ zuhˬ ve le a ma te le k'oˆ k'o, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, yeunˇ hkanˍ laˇ le na g'a oˬ ve chaw law k'o kaꞈ, maˇ na g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hto piˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ ve kaꞈ ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le neˇ hui awˬ to neˇ hui maˇ g'a ลงทะเบียน law mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ กระทรวงมหาดไทย le yawˇ hui hk'aw moˍ g'awˆ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le geh maˇ gaˬ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui laˬ leh awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. กระทรวงมหาดไทย caꞈ ka tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o กระทรวงมหาดไทย k'oˆ laˇ k'o le อำเภอ le จังหวัด อำเภอ te aˉ k'o le เทศบาล le อบต. le kaꞈ naˇ hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ geh awˬ laˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ lehˬ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ yehˇ leh le awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Neˇ hui hk'a neˇ hui maˇ g'a ลงทะเบียน law le awˬ suhˉ teˇ moˍ le hk'a dehꞈ naˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ lehˬ แอปทางรัฐ maˇ k'oˆ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน ceˇ mehˍ le. Maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o กระทรวงมหาดไทย yehˇ ve k'oˆ a laˇ k'o กระทรวงมหาดไทย chaw le จังหวัด อำเภอ le ตำบล เทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ geh awˬ g'a keu tuˬ ve le awˬ meh le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˇ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le กระทรวงมหาดไทย le awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh g'awˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ meh teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh ข้อมูล teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh กระทรวงการคลัง hpawˇ k'awꞈ keu piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o กระทรวงการคลัง hpawˇ le คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laˇ, maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve laˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aw geh maˇ geh, maˇ geh ve htaꞈ le chi nyi tehˆ nyi leh leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haˍ ve leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teh a ve hk'aˇ suh geh a ve teˇ hpaˍ law k'o, hiˉ ha pa htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ naˉ le hiˉ ha pa htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ yawˇ hui leuˆ tuˬ ve lehˬ le chi teˇ hkui ไทยช่วยไทย Plus 60 40 awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˬ ve โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teh leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. สมาร์ทโฟน k'oˆ gaˇ k'o ไทยช่วยไทย Plus le 60 40 awˬ hk'aw lo le maˇ g'a yehˇ ve, yehˇ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui สำรวจ la tuˬ yoˬ, yawˇ hui g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ ve chi, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a ลงทะเบียน law le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o g'awˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le ข้อมูล teˇ hpaˍ กระทรวงการคลัง hpawˇ k'awꞈ feu piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ k'o naˉ le กระทรวงการคลัง hpawˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chi nyi tehˆ nyi leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh geh a ve teˇ hpaˍ law k'o le hiˉ ha pa htaˇ law k'o piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ naˉ le g'a ลงทะเบียน k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน ve maˇ shuˍ daꞈ ve le awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a ลงทะเบียน ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o le เจ้าหน้าที่รัฐ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le puiˉ daꞈ ve mehˍ. Awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a ลงทะเบียน ve, awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o le เจ้าหน้าที่รัฐ le le กระทรวงมหาดไทย htaꞈ yehˇ leh le ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw na ve naˉ hk'e k'o, awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ le g'a maˇ g'a ve hpanˍ maˇ hpanˍ ve awˬ meh chehˇ nyi hpehꞈ ve lehˬ, 17 nyi suhˍ ha pa htaˇ ceˇ leh, tcuhˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 8 ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo 1 ha pa 1000 baꞈ, 2 ha pa ve aꞈ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ. 8 ha pa leh 9 ha pa le mawˇ pa caˇ ve 1 ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ ve chi aꞈ g'a k'ai ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui leh le awˬ piˍ teˇ moˍ hpanˍ ve law k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ caˉ g'a k'ai ve naˉ, awˬ suhˉ teˇ moˍ ลงทะเบียน ve hpanˍ ve law k'o kaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ le 1000 baꞈ ve chi aꞈ caˉ g'a k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, awˬ suhˉ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te ve, le hk'e te leh awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a ลงทะเบียน ve, awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o เจ้าหน้าที่รัฐ le กระทรวงมหาดไทย htaꞈ yehˇ leh awˬ meh ca g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, le ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve naˉ le ยืนยันตัวตน tuˬ ve le ngaˇ hk'aˇ hpaw ve k'oˆ ve chi le แอปเป๋าตัง le แอปทางรัฐ le เว็บไซต์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร ngaˇ kaꞈ le กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. ธ.อ.ส. ธนาคารอิสลาม le chi ngaˇ kaꞈ htaꞈ nawˬ hui ha pa suhˉ awˬ taˍ le 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a ยืนยันตัวตน ve ceˇ. Le awˬ piˍ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve naˉ, le maˇ ลงทะเบียน k'o 8 ha pa law k'o nawˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon le ngaˬ kaꞈ mawꞈ k'aw kaꞈ leh la yoˬ le k'oˆ peuˬ k'o naˉ le g'a k'oˆ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a shuˉ maˇ g'a ce yaˇ tuˬ awˬ pon le hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ a shu teˇ g'aˇ leh ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve law k'o naˉ le, nawˬ ve บัตรประชาชน ngaˬ hto laˇ leh ngaˬ g'a ga laˇ hpehꞈ-aw le. Awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ le, a hk'e le ga laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, บัตรประชาชน awˬ ha htawꞈ leh k'oˆ laˇ le ngaˬ g'a ga te laˇ. Haˍ jaˇ ve maˇ heˆ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo te g'a ve le ngaˬ kaꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve law k'o naˉ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve ธนาคาร ngaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ chaw เจ้าหน้าที่รัฐ le กระทรวงมหาดไทย htaꞈ yehˇ leh le teˇ pawˆ teˇ yuˬ hui g'awˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve k'awˇ yaꞈ cawˬ ve law le. Chi ve k'awˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ-a ve law k'o, le teˇ yaꞈ yaꞈ chehˇ-a ve law k'o kaꞈ maˇ g'a mehˍ. Le hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ naˉ le, liꞈ hiˉ chehˇ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o 16 hk'awꞈ biˇ k'o g'a jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ piˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o a shaꞈ 18 hk'awꞈ ve aꞈ le taˍ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o le เจ้าหน้าที่รัฐ le ca ลงทะเบียน la ve aꞈ le g'a law-a ve yoˬ. Le hk'e k'o hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ paoˇ tuˬ yoˬ hehˉ le ngaˬ dawˇ ve le. Hk'aˆ sheh paoˇ ve kaꞈ na paoˇ ve le maˇ heˆ kaꞈ a hpuiˇ awˬ g'a ลงทะเบียน naˍ le maˇ heˆ leh อบต. เทศบาล le awˬ hk'aw lo g'a te naˍ naˉ le hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o lehˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ลงทะเบียน maˇ g'a-oˬ law. Le awˬ piˍ teˇ moˍ ceh tiˉ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a ve ceˇ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve awˬ lawn k'o บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ 13 mehˆ ve aꞈ yehˇ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o โครงการไทยช่วยไทย 60 hk'aˬ hk'e le yehˇ sha laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˇ yehˇ sha jaˇ. Tawˇ pa haˉ le ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ ve 50 baꞈ hpfuhˇ vuiˬ caˇ k'o, le neˇ hui 20 baꞈ g'a tawˆ ve k'oˆ ma a loˇ yehˇ sha jaˇ le. Shaˍ tiꞈ te yehˇ mehˍ le teˇ ha pa 1000 teˇ g'a ve htaꞈ pa taw le 1000 yehˇ peuˬ awˬ lawn k'o shu maˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ le sawˉ teˇ ha pa k'awꞈ lo-a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shaˍ tiꞈ piˇ gaˬ la ve โครงการไทยช่วยไทย plus 60 awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ kaꞈ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu le saiˍ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ maˇ vuiˬ vuiˬ te leh hpu pa yuˬ ve naˉ Le teˇ nyi ve a 330 baꞈ hpuˇ chi hk'e ca te pa yuˬ ve lehˬ, yuˬ g'a ve law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ teˇ hpaˍ te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ taˍ ve โครงการ hk'a peu-eˬ le nawˬ hui maˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o taˇ te, le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve taˇ te le, shu mawˇ vuiˬ caˇ k'oˆ k'o naˉ le, mawˇ g'a vuiˬ caˇ ve le. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e chehˇ a ve a le, maˇ heˆ kaꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo shu k'oˆ laˇ ve a naˉ le g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui leh awˬ le โครงการไทยช่วยไทย plus hkawꞈ chi awˇ chi naˉ le chi ve awˬ hk'aw lo mawˇ maˇ vuiˬ caˇ caˇ e te leh hpu pa yuˬ ve law k'o, yuˬ g'a ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hkawˇ hpiˆ lehˬ le htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh hpu kaꞈ 90,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve ceˇ mehˍ. Te tuˬ maˇ heˆ taˇ te. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, te tuˬ maˇ heˆ taˇ te mehˍ. Le shu mawˇ pa caˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ hk'a dehꞈ pa caˇ le. Nawˬ hui leh awˬ maˇ na yuˬ leh awˬ, shu mawˇ pa caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ pa caˇ leh awˬ le nawˬ hui hpu pa yuˬ ve law k'o, yuˬ g'a ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 90,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve shu maˇ shiˍ taˇ dawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hteˇ ve cawˇ ve lehˬ le, iˉ kaˆ naˍ bawˬ iˉ kaˆ tawˆ la leh maˇ fiˍ ve hk'e le yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ hkui tiˉ g'a caˇ ve le awˬ leh meuˇ law k'o, shu shaˍ laˇ k'o le daꞈ maˇ daꞈ law k'o kaꞈ htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ taˍ ve le awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ e awˬ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh le mvuhˇ htehˆ la ve mehˍ. Le hk'e k'o, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawꞈ htawˇ le Grab le mawˇ g'aꞈ mawˇ g'awˬ suˍ caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ le mvuhˇ htehˆ ve ceˇ. Poˬ htoˬ le yaꞈ hk'aˇ suhˍ toˉ k'o maˇ suhˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a caweh naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. A loˬ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te laˇ ve chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le daꞈ maˇ daꞈ ve law k'o, le neˇ hui awˬ to kaꞈ a shaꞈ g'a soˇ la law mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ a htaˇ, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ chehˇ mehˍ. Le suhˆ cehˬ hawˉ hpaw vaꞈ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ law. Le suhˆ cehˬ kaꞈ mvuhˇ htehˆ keu a laˇ la ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ hpaw chehˇ g'a k'o hk'a dehꞈ hpaw chehˇ le leuˉ leh kaꞈ โทรศัพท์มือถือ kaꞈ hk'e taw taˇ liꞈ guiˇ. Le awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ jaˇ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve le mvuhˇ htehˆ keu a laˇ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˍ mvuhˇ a hpuiˇ saˍ raˇ hpeˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law le yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ 50 naˍ tiˍ htaˇ a hpuiˇ saˍ raˇ hpeˇ chaw kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chaw le suhˆ cehˬ lonˉ awˬ ha hk'awꞈ gaˬ ve ต้มยำ k'oˆ ve cawˬ ve le. Yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ nyi paˉ kaꞈ hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o suhˆ k'aˉ hte ce la ve peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a soˇ mehˍ. Le yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'oˆ lo suhˆ k'aˉ hte tiˍ ve ceˇ. Le kaˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ naˉ hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ htaꞈ jaw k'ai mehˍ. Le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ lonˉ cawˬ ve le ต้มยำ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw k'o mvuhˇ tawˍ mvuhˇ tawˍ tuˉ k'o tuˬ tuˬ a ciˉ ciˉ te a paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ law le hk'e k'o awˬ lawn nyi a tiˉ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ taˇ hkuiˇ k'o laˬ naˉ shehˍ le. Le dawˇ law jaˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o gawˬ e le g'a zuhꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o nyi ma sha jaˇ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo guˇ toˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo suhˉ pawˍ ha pa suhˉ awˬ nyi le suhˉ peuˬ awˬ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˍ le taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve dawˇ nawˇ ve bon te ve ceˇ le suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hku mui teˇ taw hpawˇ, yehˬ miˉ hpiꞈ ceˇ maˬ ve yehˬ miˉ hpiꞈ k'oˆ loˬ naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw yuˇ e k'ai tuˬ yoˬ le. Shawˉ awˬ k'o yaˇ ehˉ liꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ law k'o kanˉ te ve kaꞈ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ a ciˉ g'a hpeuꞈ a teh a ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo le maˇ heˆ ve law k'o, dawˇ a ve hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ liꞈ hiˆ ve maˇ k'oˆ le, kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ maˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a ga hpaw na leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ le hpehˇ yawˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ caˇ naˬ, hkui tcuhˉ k'o naˬ, k'awꞈ mehˉ k'aw hehˇ hkuiˬ hehˇ beuˬ te leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ awˬ suhˍ taˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ ve le. Meh caˇ laˇ cheꞈ ve, iˉ cuˬ ku tawꞈ ma cheꞈ ve, pehˇ cheꞈ ve kaꞈ hkehˇ ve mehˍ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le laiˉ g'aˇ yehˇ chehˇ ve le. Hkeh awˬ k'o leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ uˉ k'oˍ diˆ naˬ ve, migraine hpehꞈ ve le, sa geh ve, uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi leh le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ vuiˬ kaꞈ na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ le, meh aiˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve chaw k'o hk'aiˬ te tuˬ leh เจ้าหน้าที่รัฐ laˬ leh awˬ meh ca g'awˆ la k'o ceˇ le. A lo hk'aiˬ te tuˬ leh le chi kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le. Pa haˉ lonˉ le a ma te บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve chaw a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน tcuh ve maˇ heˆ le. Yawˇ hui เจ้าหน้าที่ laˬ leh ca k'awꞈ g'awˆ la k'oˆ ve a lo ngaˬ kaꞈ na g'a le, haꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le chi ve lehˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te caˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ k'o hk'aiˬ te tuˬ leh ceˇ, iˍ k'oˆ yehˬ hk'aiˬ te tuˬ leh le. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi kaꞈ kanˉ hk'a gu ve hk'aiˬ dawˇ le na maˇ suhˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน g'a k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ลงทะเบียน tcuh cawˇ k'oˆ ma le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ le shawˉ pawˍ taˍ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui hk'a neˇ hui g'a ลงทะเบียน ve maˇ heˆ law le. เจ้าหน้าที่ laˬ leh ca g'awˆ la tuˬ k'oˆ ve ceˇ. Le awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ le awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, neˇ hui hk'a neˇ hui g'a te ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ g'a piˇ le awˬ suhˉ leh awˬ piˍ le hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ g'a piˇ mehˍ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la awˬ ceˇ mehˍ le. Internet kaꞈ ce awˬ ceˇ, aˬ miˍ kaꞈ suh awˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hkeh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo YouTube hpawˇ awˬ kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ 600 g'aˇ hk'e taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook ไลฟ์สด hpawˇ awˬ le 1700 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ดูเบอร์จากไหนครับ ceˇ, po htoˇ YouTube paˇ awˬ maˇ keu a law le. Le 091 le haˉ bvuhꞈ keu le 091 069 le 9998 le chi lehˬ ngaˬ ve เบอร์โทร yoˬ le. 091 069 9998 le te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ na g'a ve maˇ na cehˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ na nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o na laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ shawˉ pawˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve, ยืนยันตัวตน maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hto laˇ hpehꞈ aw le. Ngaˬ ga laˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ le a hk'e le ga laˇ le haꞈ jaˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a shu teˇ g'aˇ leh maˇ te puiˉ ve law k'o ngaˬ geh awˬ te laˬ hpehꞈ aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ aˉ laˇ ve le Laˇ hu pon Laˇ hu ga daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. A lo taw yaw kaꞈ huiˍ jaˇ law k'oˆ ma a shaꞈ gaˬ la k'o le maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o teˇ nyi naˍ riˍ yaw tcuh laˇ kaꞈ yaw g'a ve k'oˆ ma a lo a jaˇ chaw yaˇ chi a shaꞈ gaˬ laˇ k'o teˇ yanˇ le le kaꞈ a shaꞈ hk'aˇ suh mawˇ k'ai ve law mehˍ le. Awˬ hk'e hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.